Dison ro do hami amangborum. Nya on angka paribanmu, na didok paribanmu on do nangkining, parpudi ma hita amangboru inna. Au ndang na mangkatai halak i do non na laho aha. Jadi songon i ma. Molo tung pasahat ulos pe hami annon, las ma roham da. Ho si Rinto Harahap do te nangkin ise do? Si Rinto, oh, si Rinto. Jadi songon i ma. Jadi so dokkon na tua-tua, tarpendek nama dokkononku, nga jam 6. Kan? Oh. Mereka partingkian kita. Ndang, pette jo. So ingot be ni nangkin umpasangki. Olo ma. Tuban laklak ma tubu singkoru di Dolok Purbatua. Tuban anak tuban boru ma hamu, donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Tungko ni ahu toras ma inna parasaran ni satua. Burju hamu marnatoras, songon i nang marsimatua. Ima tutu. Sahat solu, sahat sibontean. Sahat do dibaen hami ulos on. Sai sahat ma sude hita panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Nah, jadi nga naeng on dohonon ni angka paribanmu. Dison hami mandok hata do saotik tu adek nami. Puji Tuhan ya, Dek, ya. Acara pernikahanmu berjalan dengan lancar. Aku sendiri tak henti-henti dari tadi pagi menangis. Tapi di sini aku mengucapkan sepatah dua patah kata. Burju ma ho marsimatua, anggi da. Alana au pe burju do tu simatuaku. Ho pe anggiku torus. Etong ma bapakki, bapakmu, amangboru. Ho pe lam, etong ma namboru i omakta. Au songon i do, simatuaku pe tinggal sada do. Jadi huetong do simatuaku boru i omakku. Burju do, molo marbadai namboru on tu si Torus on, unang ikut campur ho, Inang da. Alana beha do on namboru on, anakna do on. Hita molo parumaen, halak do hita. Da, halak do hita di keluarga ni si Torus, au pe songon i do au di keluarga Nainggolan. Halak do au, molo marbadai abangmu on dohot anggina, ndang ikut campur au disi. Molo didokkon on songon on, songon on, ah, adekmu do i. Ba ho ma manganju adekmu. Marbadai anggi borungki dohot anggi borungku, anggi dolingku baoa i, ndang ikut campur au disi. Uruslah rumah tanggamu, aku juga punya rumah tangga. Domu annon halak i, hansikna do di iba. Jadi, dison pe, adong do diboan hami ulos, unang bereng ulos on. Di samping ni ulos on, adong do saotik dilean hami. Nata pe na sabonang on, unang bereng nilena da. Ias ni rohanami ma bereng. Dao hami sian Riau, ro tu Batam on, holan ompot ho. Didokkon ho do, liburlah kubikin nanti acara nikahku ya, Kak, biar bisa kalian datang semua. Ya, puji Tuhanlah kami bisa datang semua. Aku nggak mau lagi aku nangis. Udah capek aku nangis terus. Tiap hari aku nangis. Tangis aha? Kemarin juga nangis aku. Alana SMA do anggingku ditinggalhonna omaknami. Jadi, rohangku, muli ma anggingkon, ndang adong omakna, alai adong do itonami dison. Molo marbada ho torus do anggingkon, unang ipungkul ho da. Ndang hea hupungkul hami on, alana on do siampudannami. Ndang hea hupungkul hami on da. I ma hata sian hami, mauliate.